Drugs chakhai hamsinai, drugs chakhai chakri rok ma. Genji kwchak khai? Nai chasa no. Abo khe? Mwtang kharsa. Nwng bai tongnai chasa. Ang bai kaisa kilometer lango, lama malai. Bini bwsa tong nini? Sikla istara. Sikla. ভাই, এখানে তোমরা কি অনেকদিন ধরে শোনা যাচ্ছে তোমরা না? ডেইলি এখানে কি? কিতা তোমরা সমস্যাটা কিতা? কও না। সমস্যা কিতা কও না? এই, এদিকে দেখো, এদিকে দেখো। হ্যাঁ? ICM, ICM. তুমি কই ভাগতেছো? আইসিএম। নিজের রাইটটা শুনি। Ei khulumbai khe tauk tei busno, tini ang norokni Deepak Entertainment YouTube channel tauk tei busong, tini hai hai norok thani belai khe nangkukmani kok tubui phaikha tauk tei busong, norok o video ni puila ni simi paithak jora naidi, ang norokno udam udam no sao, o drugs chalaimani cherai rok belai khai barikha, o drugs chamani joto Tripura gwnangwi no chini bukung bara besir bhag nukjagwi tongkha tauk tei busong, tini drugs chamani manjakmani norokno o mangpili rok tubukha, tei bobo hai khe drugs chawi manjakha 16 jona, Chakmaghat o belai khai action group, ABP group, Obo hai rok group rok action group rok romwi borokno sungkha tei borokno romkha, obono teibo action kwrak wngnani bagwi ang norokno koinani bagwi tini ni video. Norok video ni puila ni simi paithak jora naidi. Tabuk AB group hinwi tongo kaisa Ampura ni, Khowai Ampura action group borokni bodol joto digini active wngwi ongkhorjak. Jotono no phiyokya, tamo wansa tamo Tiprasa tini teibo romnani thangwi tongo, ani thani pura koktwma sopai tongo. Borok joto tabuk active wngwi ongkhorkha, kona kona joto area o no je drug chanai rok tabuk yokya. Norok jesa jaga phano tongdi, norok ni bupha police officer khaio, ba ONGC o chakri khaio hinwi baksa bahodri phunugwi tongo, baksa master chakri khaio, kwbangma IAS ni bwsa rok hinwi pung chukjagwi drug chawi bahodri phunugwi tongo, obo hai cherai rok kebo yogwi maya tabuk norokni bagwi pura action ongkhorkha, action group norokni bagwi belai kheno active wngwi ongkhorkha, norok kebo yokya, dotoi dotoi norok yakardi o drug chamani no, norok o drug chamani yakarya khai sara Tripura gwnangwi no norokni bagwi action kotor wngwi norokno saja kotor khaijaknai, tei abono twi action group rok bo active wngjak, tei police prosason rok bo jotono active wngjak tabuk, sorkar bo tei government bo jotono active wngjak kebo yokya. Oboni hoite no kwbangma borok tabuk chaya wngwi tongo, kwbangma norok nugwi tongna, podre pod hamya lama o kwrwgwi tongmani. Obono twi norokno ang kisa mangpili phunugwi rwmano borok je drug chalaimani Chakmaghat o manjakmani 16 jona cherai rok. Drugs chakhai hamsinai, drugs chakhai chakri rok ma. Genji kwchak khai? Nai chasa no. Abo khe? Tamo khai manjakla? Ha? Army. Chasa no. Mwtang kharsa. Nwng bai tongnai chasa. Ang bai kaisa kilometer lango, lama malai. Bini bwsa tong nini? Sikla istara. Sikla. Nwng bai kalai sabo? Tongnai? Nukha na, obo Chakmaghat o manjak bai mani, tei bo wansa rok bo tongo, o jaga o wansa rok baksa kharjak hinwi khwnao. Borok bo wanjaknai, wansa Tiprasa bo kunu kok ya jeta hamya, samungo gwdalwi tongnai borno ma romu. Obo haino tabuk tei buksong, oborokni bagwi action wngnani bagwi ang joto area o no jotono nono koyo, norok jotono buma bupha wngnai, guardian wngnai, norokni jotono tiyar wngdi jani jani bwsa bwtwino thik khainani bagwi hai khe action group rok tabuk tei phiyokya, abo hairokno yakung tokhrupnai, tokhrup ya khe tei thik wngliya, obo hai hinwi koktwma bisingni phai tongo. Belai kheno action group rokni twi belai kheno action wngnai hinwi khwnao. Aboni bagwino hojak wngdi, norok bwskango nungya tongkhai chanai, oboni bisingtwi HIV manjagwi tongkha. Kwbangma bwrwi bwsarok dol dol Agartala rogo drugs nungwi buini bosong rok bai red line rogo himlai tongmani nukjagwi manjagwi tongmani rok nukha na. Agartala rogo nini Purbo Thana bwsang rogo city rogo se kwbangma chini Tiprasa rok tongna rwngliya. Kok wanjwi si kaham khe rwngya, borok si Agartala rogo tabuk drugs chawi samung hamya bai gwdalwi tongjak. Tabuk tei buksong obo hai borokno tamo khainai, norok bo comments ni bising si saklai phaidi, obo hai rokno kebo ta phiyokdi, tabuk mol hamya, thwina nogo kisa kaham wngnani bagwi chaitokdi, thwinani kasuka, tabuk hingsa mang phaisinai, jati tei kaisa jati no naslai lainai, obo haino chwng kisisa jati sikon twtwi se, chwng kaisa somprodai, kaisa borok chikon twtwi se chwng obo hai khe chini community sikono chwng hamya nukjagwi tongo, hwnkhe chwng bo jaga thangwi soikha. Komorna digi nuk phaikha, o jaga teibo hingsa Hindu, Hindu Christian hwnwi waknai bagwi tongo baksa leaders rok, neta rok. Tabuk tei bosong obo jotono siyani bagwi borok khai lutugwi chai tongo achuktaini bagwi, kai chwng khai thwilai tongo, chwng sak bai sak khai drugs nalaio, tomung sitra tonglaio, tei bwrwi bwsa rok khai rang puisa ni bagwi iPhone twilaioi, ago rang bechep bechep khaioi, puisa gwnang chakri khaijak rok bai thangwi samung haiya rogo gudal laimani, obo hai rok nukjagwi belai khe lachimesa, obo hai rok bo mangpili norok nai nai kisa. এখানে কি করো? এখানে তোমরা কি অনেকদিন ধরে শোনা যাচ্ছে তোমরা না? ডেইলি এখানে কি? বাড়িতে, ডেইলি বাড়িতে যাও এখানে? ঘোরাঘুরি করো করে? এক লগে, এক লগে ধরো। এক লগে। কিতা 200, 300, 500 কিতা এটি? বাইক লইছেন পোলা ভাই, ধরে এটি তো আসবে না, পোলা ভাই নিশ্চয়। হের লগে একটা হিজড়া আছে, দেখাও। মানে কিতা তোমরা সমস্যাটা কিতা? কও না। সমস্যা কিতা কও না? এই, এদিকে দেখো, এদিকে দেখো। হ্যাঁ? ICM, ICM. তুমি কই ভাগতেছো? নিজে রাইট আছো নি? নিজে রাইট আছো নি? জানো না তুমি? Regular, regular complain দিতেছে। রেগুলার কমপ্লেন দিতেছে। রেগুলার। পুরো রেড লাইট কাজ নষ্ট করে দিতেছে। আরে 100 100 কাম হতো না, পুরা থানা, পুরা তোমার। তার লগে, আচ্ছা, তোমরা লগে হিজড়া আছে। বাড়ি কোন জায়গা তোমরা? মাঝে মধ্যে আয়। হ্যাঁ? মাঝে মধ্যে আয়। মাঝে মধ্যে আয়। তোমরা রাত্রেবেলা কি করো? তার বাড়ি কয় না। তোমরা রাত্রেবেলা কি করো এদিকে? হ্যাঁ? ওসি সাহেব, এখানে আইজিএম এর সামনে তো red light area খুলে লাইছে, আপনি জানেননি এই বিষয়ে? আমি নিজে আছি স্পটে, হ্যাঁ, আপনি স্টাফ পাঠান, ঠিক আছে? আর যদি আপনি আসেন, ভালো হইব আর কি। আচ্ছা, ঠিক আছে। বাবা না, উত্তর দাও না। এরা তো চাওই না। চাই দেবো না। কালচার নষ্ট করে লইতেছে। আরে, সারা ত্রিপুরার লোক আইয়া আগরতলা শহরে এইসব কালচার দেখলে সিএম কোয়ার্টারটা ঠিক সামনে, হ্যাঁ, পশ্চিম থানার সামনে 100 মিটার মধ্যে এগুলি কি হইতাছে? রাত্র 10টার পরে দোকান একটা, রেস্টুরেন্ট একটা খোলা থাকতে পারে না, আর তারা ওপেন ঘোরাঘুরি করে। কোন জায়গা থেকে যাবো না? থাক, আগরতলা কোন জায়গায় থাকো? কিছু না করলে। আগরতলা কোন জায়গায় থাকো? অভয়নগর। তোমরা চেহারা লুকে রাখছো কেনে? তারার লগে আরো কয়েকটা হিজড়া আছে, বুঝছো? দেখো, ইয়া আছে। ভিডিও লো, এটা। তারা সব ভিডিও লো। হ্যাঁ? আরো আছে, আমরা এই ওপেন, তোমরা এই বাড়িতে যাইলে পোলাপাইনের লগে ডিল করো কেনে? এটা তো এই জায়গার ভিডিও। ছেলেরার লগে কি ডিল করো তোমরা রাত্রে 11টার সময়? 11টা, 12টা, 1টা অবধি? এসআরডি গুরুত্বপূর্ণ। আর হিজড়া বলতে কিছু না, সব হচ্ছে পোলাপাইন। আলগা চুল এই লাগাইয়া, এইসব হিজড়া আছে, মানে আমরা সম্মান দেই তারারে। নাই। আচ্ছা, আচ্ছা। বিষয় হইছে, পশ্চিম থানার আন্ডারে এরিয়াটা পড়ে। আমরা সিএম সাহেবের কোয়ার্টার আছে এখানে, পশ্চিম থানার থেকে 200 মিটার হইতো না। প্রতিনিয়ত আমরার কাছে কমপ্লেন যাইতেছে, এই জায়গাতে পুরা red light area হইয়া গেছে। আপনারারও তো একটা, পুলিশ তো ঠিক আছে, কিন্তু একটা দায়িত্ববোধ তো আছে সমাজের প্রতি, নাকি? দেখেন আপনি ভিডিও দেখেন, কি করে রাত্রেবেলা, দেখেন ভিডিওটা দেখেন একটু। শুধু দেখেন না, ভিডিওটা দেখেন। পশ্চিম থানার ভিতরে তারা অনেক সময় বেঁকে যায়, তারা কিছুই করার ক্ষমতা নাই। এই দেখেন না কি চলে। সিএম এর বিধানসভা আছে এখানে, সিএম সাহেবের Belai laisimesa tabuk tei bosong chini Tripura o, o drugs chalaimani hoite kai HIV manjak laiwi tomung sitra himlaimani, sang motok tonglaimani, belai jat jat nukjagwi tongkha, obo hai video rok swnamnani muchungya. Haiboni bagwino ang tini norokno kora kok bai sao, norokno kebono phiyok glak, norok jesa jaga phan tongdi, norokni bagwi action wngkha, ang joto jagano motha khai rikha, joto jagano action khai rikha, norokni bagwi je police rok phiyok khai, o police ni bagwi bo action wngnai, je ukil phiyoknai, je advocate phiyoknai, borokni bagwi poito action wngnai, obo hai tabuk kaisa motha khai tongo, kebo ta wanadi, buma buphasong borokno support khai tongkhai, o buma buphasongni bo obostha belai khe hamya wngnai, parani tikhlai rijak roknai, obo hai kaisa action wngnani bagwi kaisa kok chap wnglai tonglaio. Tabuk tei buksong o drugs nungnai rok no ta kebo ta phiyok di, borokno romwi dukhu bai khai di, dukhu bai khawi kaisa kaisa school nogo khai chobwi toni de, school nogo chobwi tonmani pore jan jani bumano call khai di, tei address swi di, buma bwsasong tamo khai, tamo job khai, jotono address swiwi, jotono list swnam di, ano rohor di tabuk tei buksong, oboni action majra kotor khainani bagwi no. Ang tini o video ni maidhyame norok jotono no saklai riwo, norok jotono action khai di, kebo no ta kiri di, norok joto si logi ri di, sohojogita khai di, obo hai hamya borok no lomna. Haikhe tabuk tei buksong video no bisi log riliya, norok o video no je mansak share khai di, share khai di, tei like, subscribe, tei bell icon no kisa click khai di, chuba di, norok hamjagwi tong di, support khai di, tei hamya borok rok no support ta khai di, hamya no hamya no ma sanai sakni borok phano hamya tongo, hamya no hamya no ma sanai, hamya no je support khainai, buini bo majra kotor, amsuk saino norok kaham tong di, susto tong di, tini ni bagwi jotono no lompika.